Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 12 mac, 2024, mongolbaror hóbor. Hóbor óilde, yíantun ekkán niusor mazé lekédde, e macor bútore Bormar dase Irabodi hoódde elakattún 70 zonottún aró bicí Ruáingga ókkol dase dóra giyé, héen hoiyóre lekér. Ar Ruáinggar ekzon gónisto, mani bicí Ruáinggar hañsór manúicor torfóttun mani nius olaré hoiyé dé, goto macor mazé héndilla bibínno zaga hoilé dhoilla bodhoilla zaga ókkolottún dase héndilla dase e macor bútore gura fuain sóho 70 zonottún aró bicí Ruáingga ókkol dase militerir torfóttun, fulicor torfóttun dase dóra giyé, héen hoiyóre lekér. Tóile goto dase 1 tarík Novemborottu 30 tarík foijjonto e macor bútore dase héndilla rastattún, farattún héndilla dase 33 zon dase ki dóijje, morot fuain ókkol dóijje, héndilla dase fulicor torfóttu dase 29 zon foijjonto dóijje, ar dase héçe bútore no zon dase gura fuainó asé. Héen hoiyóre dase hoiyé, tóile iín manúic dóijje dé Irabodi elakattún, Borma dase boma penir dase ziyán Irabodi elaka hoó, Irabodittú dase héndilla 1 tarík óiti dase 30 taríkor bútore 70 zonottún aró bicí dase manúic ókkol, Ruáingga manúic ókkol dóijje, héndilla bút loi zargói, héndilla añçar laine zar. Tóile gura fuainó asé, eçe maiya fuainó asé, héndilla dase beca beci manúic ókkol dase dóijje dé yían dase nius motafek zana. Tóile Ruáinggar torfóttun dase uggúa Ruáinggare sapot goré dé héndilla uggúa maincór torfóttun dase nius olaré hoiyé dé, Ruáingga ziín dase dóra háiye, híin dase bicí bák héndilla Rengun báiyore dase Irabodi hoódde elaka héntun Malaysia adde dase zaibolla bóli héndilla rowana diyé dé manúic ókkol, héen hoiyóre dase hoiyé. Aró dase kiliyar goijjé dé ki híin Arkanor decóitta ókkol, héen hoiyóre dase saf gorí kiliyar gorí dase zanaiyé. Tóile dase e macor mazé ziín 70 zon foijjonto manúic dóijje, ítarare dase aijjó ain motafek honó sáza no de, yar age ziín dase manúic ókkol dóijjil, ítarare dase ki diyé, sáza diyé, héen hoiyóre dase nius motafek zana giyé. Yían óilde Mongdu Daily Newsor riport. Yíantun arekkán nius, yíanor mazé dase abaró saf gorédde ki Ruáingga ókkolor torfóttun ziín dase Ruáinggar parti ókkol, ektivist ókkol asé, murubbi ókkol asé, héndilla dase 28 wá foijjonto dase partir torfóttun ziyán dase 23 tarík elannama niyalail, híyanor mutallek dase saf gorí leikké dé ki héen hoilé, 23 tarík Dicembor Ruáingga songothon zibá dase ekkán riport nama zari goijjé dé, híyanor mazé Ruáinggar dase ektivist ókkolor torfóttun hás gorí dase ki hoiyé, Arkan Armire hoódde ki tuáñra dase becír bák Arkan elaka dase tuáñrar dehólot aiccé, tóile tuáñrattún dase rasta beça zonopot héndilla mani acá zabar dase rut gat bekkún tuáñrar andare, sóyong sompunno tuáñrar andare ói giyé goi. Tóile অন্তর্ভুক্তিমূলক শাসনের জন্যই আহ্বান জানানো হয়েছে, mani óilde tuáñra zeddúggún decóitta ókkol, koum ókkol asé, hítarare dase bekkún ek nozore ek sáte mani ek báiyor dóil gorí ar táke de héndilla gorí dase salaibolla bóli, ziín dase 28 wá foijjonto Ruáinggar organizationor fokkóttun dase statement niyalaiyé, híyanor mazé e bagire dase beca beci request gorí are hoiyé. Tóile yíanor dase beca beci tará ki goijjé, onurodh mani request goijjé Ruáinggar issur mutallek ziyán ekkán dase ehón ki soler, hálot soler, 28 dase 28 wá ziín songothon ókkole mani request goijjé, híyanor muktir abedon জানিয়েছেন. Ruáingga ókkolore dase mani kengori azad, Ruáingga ókkol ek kuwati sát, ek sáte tái faribó de yíanolla bóli dase beca beci saf gorí are hoiyé. Tóile dase yían tukkán héçe tará tin dase dabi ókkol tuillé, sual ókkol tuillé, héçe dase hás gorí hoódde Ruáingga sóho Arkanor zobinor mazé zeduggún dase zat ókkol asé, bekkúnottún dase nirapotor sáte héndilla hókkor sáte táki fare fán, héndilla uggúa dase ohesthayi apatoto iyayi uggúa komiti bandiyare Ruáingga ókkolore dase héndilla decóitta bóli hoiyare, mani ziín dase ehón hálot ókkol soler híinore bekkúne miliyare dase héndilla ei sóho dase sób bekkún miliyaré de asé obocéstoi onucóron kortéi hobe. Mani bekkún de asé táki fare de héndilla ekkán sistem banonnan ettún beca beci zorurot. Hén hoiyaré ek kuri añctouwá de asé, ziín ektivist ókkol de asé asé, ziín de asé neta ókkol, añárar de asé murubbi ókkol asé, ítara de asé sáf gorí de asé kiliyar gorí hoiyé. Hás touror uore de asé esthetment yián zari goijjé de éçe, mein zimmadarir sáte de asé zimmadari adai goijjé de hone hén hoilé añárar mastor Me Sai Lwin sáb, ar uggwá óilde añárar U Thung Kin sáb, zibá añárar de asé sobsaite ala Rohingyar de asé, mani boro añárar zimmadar ze murubbi dinuwar nam aái dóijje, hítara de asé zimmadari goríyaré esthetment yián zari goijjé. Macallah, añárar de asé zibá mastor U Thung Kin sáb ar de Me Sai Lwin sáb asé, ítara beca beci ham gorí zar. Añáttor gorí torfóttun de asé fura Rohingyar torfóttun hás gorí de asé taráre beca beci cúkuriya. Yián óilde RFA Burmese News or riport. Yiántun arekkán news Bangladecór torfóttun de asé, zibá uggwá neikáre Wangrícuk hoilé zibá de asé, forrastor montiri asé, híbar torfóttun de asé elan goijjé de ki Bangladecór zobinor mazé de asé héndilla ar uggwá manúic ógolto diya no zaibo, hén hoiyaré de asé sáf gorí kiliyar goijjé. Tóile zibá uggwá Thailand Bangkokor mazé de asé sóuwan dec loiyaré neikáre Wangrícuk loi boithókot boiccíl, héntu aái baade híbaye Dhahat aiccé de thaimor mazé zehón riportar ókkole fusár goijjé. Tóile riportar ókkole fusár goijjé de thaimor mazé de asé Bormar issur mutallek de asé beca beci hotábattí ókkol hoiyé, mani Rohingyar issu loiyaré. Tóile de asé hás gorí héçe yiáno hoiyé uwá hotá, Rohingyar issu ziyán asé yíanoré kiliyar no foijjonto Bormar mazé de asé cánti firi no aibo hén hoiyé. Kintu eçé de asé news yiánor mazé sáf gorí kiliyar gorédde ki Bangladec ar de Bormar címanar mazé Arkan elakar mazé de asé címanar obosta hóraf de híanolla. Héçe de asé manúic ókkol beca beci ekule gólibolla cesta gorér. Añára de asé kissúdin ageu de asé kissú manúic añára gólibolla diyé, ar de asé ekzon foijjonto Rohingya de asé añára eçé gólibolla no diyum hén hoiyaré de asé ei zibá Bangladecór neikáre Wangrícuk asé, forrastor montiri hoó de eriya, forrastor upodecta buli hoó, híbar torfóttun de asé sáf gorí kiliyar goijjé de ki ekzon Rohingyaré de asé añárattún ar zaga dibar nái hén hoór. Tóile de asé híbar torfóttun aró lekédde ki Rohingyar ziyán ekkán mamla soler, Arkanor elakar mazé zodi Rohingyar issu híanoré kiliyar no gorédde óite gile fura Bormar mazé de asé cánti firi aibar nái. Tóile Borma, Bárot, Sina, héndilla de asé, Laos hoódde ziyán dec asé híyan, tóile Bangladec sóo ziyán de asé Thailandor Bangkokor mazé boithók boiccíl. Héntu aiyónor baade riportaroré riport diyé de héçe de asé íba sáf gorí hoiyé de ki Rohingyar issu ziyán asé, híyan zodi kiliyar no óite gile, kintu ki no óibo, Arkanor mazé asé cánti firi no óibo. Ar zodi Arkan elakar mazé de asé ziyán gótona soler, híyan kiliyar óile de asé Rohingyar issu kiliyar ói faredde, tóile Rohingya de asé repatriation ói faredde. Noóile uwá no zaibo. Kintu ziyán ehón bortomane hálot soledde, híyanor mutallek de asé tará sáf gorí íbar torfóttun hoiyé de ki hén hoilé, añára de asé ar honó Rohingyar de asé ekzonó gólibolla no diyum. Yar 2 mac age, 2 macor bútore de asé héndilla 60,000 foijjonto de asé Rohingyare añára zaga diyí, ar añárattú zaga dibar nái, añára ekzon Rohingyare de asé zaga di no faijjum. Tóile Bormattún héndilla de asé gór sára tor sára óiyore héndilla Arkan sáriyar de asé e decót aigiyói de 1 million 2 point foijjonto de asé Rohingya ehón bosobas gorér. 2 macor bútore de asé, yar 2 macor bútore de asé 60,000 foijjonto manúic aiccé de hínoré añára sáhara diyí. Ar ekzon manúic uddúa de asé añárattún sáhara dibar nái, hén hoiyaré de asé riportaroré kiliyar goijjé. Iín hotá hone hoiyé de hén hoilé Bangladecór de asé zibá de asé forrastor upodecta, zibár nam de asé Touhid Hossain buli hoó, híbar torfóttun de asé riportaroré sáf gorí kiliyar gorí zanaiyé. Zibá de asé híbaye Thailand uggwá sófor goijjíl de, Thailandot mocarat boiccíl de, héntu ónor baade de asé Dhahat aiyónor baade riportar ókkolore de asé hotá iín kiliyar sáte de asé híbaye buzáiye. Yián óilde The Arkan Express Newsor riport. Yiántun arekkán news, ziyán de asé Gowa hoódde eriya, yíanor ziyán de asé 562 lombor, ziyán de asé thema asé, yíanor mazé de asé ehón e torfóttun abbar de asé ki gorí zar, ehón larái gorí zar, ehón de asé larái soler. Hén hoiyaré de asé lekér. Aró hoódde Arkan Army, ziín de asé Rakhine elakar mazé, Arkan elakar mazé de asé héndilla asé de kemma ziyán de asé 562 battalion asé, híyanor biruddé de asé mani tará larái salai zar. Héntu de asé kessú military ókkol de asé, héntu kessú military ókkol de asé héndilla surrender óiye de asé, dola bouta diyaré héçe video mazé dahá zar. Goto hailla de 23 tarík Disemboror binna de asé héndilla kemma ziyán de asé 562 battalion buli hoór, yían de asé military counciloror 60 zonottún aró beci de asé héndilla sodosyo. beci er kase de asé, mani ki goijje gai de asé, selendar óiye gai de asé, hén hoiyaré de asé, news motafek leker. Ziyán de asé, 560 2 lombor battalion asé, yían de asé, báñgi fela giyé, yíanor mazé asé, beca beci ehóno maramari. Héndilla de asé, beca beci maramari ókkol soler. Héndilla 20 tarík de asé, e torfóttun Goa Cityr de asé, héndilla kema 563 hoódde híyan, 562 híin de asé, ítara loi félaiye, hén hoór. Tóile 1000 foijjonto de asé, sena de asé, héndilla Irabodi onsolot mazé de asé, dáiye goi de héndilla yo asé, hén hoór news motafek de asé leker. Motamuti de asé, hon Goa hoódde elaka híyanor mazé beca beci maramari ókkol soler, ítara de asé mukabela gorí zar. Ar de asé héndilla 60 zonottún ar de asé beci de asé military de asé héndilla de asé selendar óiye de yó asé hén hoiyaré leker. Yar agottún de asé héndilla ziyán 563 ar de 562 zin asé híinottú de asé héndilla beci military ókkol dáiye goi de hén hoiyaré yó leker. Mani motamuti de asé ítara beci bák de asé ehón Arkanot mazé de asé ítarar átot mazé ói giyé de héndilla dahá zar. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.